Udul mah itu. Horas madihi tahamu akamang, do tamu akenang, rudi sudihi ta ahanggina posobulung, nadong di bagas joroni tu hatta, songoni nang nadi bagas nabi, nama dohoti parmingguanon marhiti live streaming, sarupado partording ni acarana, denggamma tapai hutihut, partureni ulaon parmingguota di bagasan sadarion. Alanita pasonang marohatta mamuji tuhatta marhite bukuede sia bukuede nomor 127 ayat 1 ayat 2. Dengan doa nogum ale Jehovah di akana benar mahanami tagambon bahenon umana roa Sodar bunyi honhodo berjumi Jojot suhardo pambahenan bi Di rohani nasotu mandao Alai maride siani doro Tuhati urona dinoguri Tumpatik akana binai ni joma Itola didisi Hona tok tong sumu rugi maroha Sai ikon pasau tonu tahimi Sai talu dona umangaloho Di pakepe sude gogonai Ai hodo naso halomboani Nate dahim sai ikon jubangdo Di dalam nama Allah Bapa dan nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi. Amin. Berbahagialah orang yang bertahan dalam pencobaan, sebab apabila ia sudah tahan uji, ia akan menerima mahkota kehidupan yang dijanjikan Allah kepada barang siapa yang mengasihi Dia. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Marilah kita berdoa.
Ya Tuhan Allah Bapa kami yang Maha Pengasih, kami berterima kasih kepadamu karena Engkau memanggil kami ke dalam pengharapan yang kekal. Karuniakanlah kepada kami Roh Kudus, supaya kami kuat dalam perlawanan melawan keinginan-keinginan duniawi, dan supaya kami mencari hal-hal yang ada di sorga. Kuatkanlah kami mengalahkan segala kuat kuasa kegelapan yang sanggup menghalangi perjalanan kami menuju kebahagiaan yang kekal. Teguhkanlah iman dan pengharapan kami, dan tumbuhkanlah dalam diri kami penguasaan diri, supaya kami menang pada akhirnya, pada saat mana kami akan menerima mahkota kemuliaan karena Anak-Mu, Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Jehovah dodong aku tungise aloki tangiangi roh aku padahon musui hasiani debata au Kristus uluki tuata ni panginsai. Hai damang do Jehovah, puji toko sai di golom roa marningot na dorohani na timbo tugdogogonai membuat nasa hoso pasonang rohai. Dengarlah hukum Tuhan. Di minggu ini yang diambil dari firman Tuhan Yosua 1 ayat 8 sampai 9. Janganlah engkau lupa memperkatakan kitab Taurat ini, tetapi renungkanlah itu siang dan malam, supaya engkau bertindak hati-hati sesuai dengan segala yang tertulis di dalamnya. Sebab dengan demikian perjalananmu akan berhasil dan engkau akan beruntung. Bukankah telah kuperintahkan kepadamu, kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Jangan kecut dan tawar hati, sebab Tuhan Allahmu menyertai engkau kemanapun engkau pergi. Demikianlah hukum Tuhan. Marilah kita memohon kekuatan dari Tuhan untuk melakukan yang sesuai dengan hukum-Nya. Ya Tuhan Allah, kuatkanlah kami. Amin. Jangan aku tiup au Tuhan, ai nagaleo sumardungan ho, rabdot ho, hipas o mardalan, mamolus parma raan sorang do.
Marilah kita merendahkan diri untuk mengaku segala dosa kita. Di hadapan Tuhan kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami yang Maha Kuasa dan Pengasih, Engkau tidak berkenan kepada kematian orang fasik, melainkan Tuhan berkenan kepada pertobatan dari kelakuannya yang tidak benar, supaya ia hidup. Oleh sebab itu kami memohon kepadamu, ya Tuhan, jauhkanlah kami dari segala murka dan hukum-Mu. Ampunilah dosa dan kejahatan kami, agar kami beroleh hidup di dalam kasih-Mu. Karuniakanlah kami kekuatan, agar kami tetap kuat dan kokoh di dalam anak-Mu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marilah kita mendengar janji Tuhan tentang pengampunan dosa kita. Demikianlah firman Tuhan. Jangan takut, sebab aku telah menebus engkau. Aku telah memanggil engkau dengan namamu. Engkau ini kepunyaanku. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Yesus ibarmahan ang biru-birunya roh. Yesus ko digoroh aku sa ihu tonoku ho, sa ihu tonoku ho, sa ihu tonoku ho. Yesus ko digoroh aku sa ihu tonoku ho. Jupama sa surimaku tumpang puhogogo. Ia kasmi huida sa ihu tonoku ho, sa ihu tonoku ho, sa ihu tonoku ho. Ia kasmi huida sa ihu tonoku ho. Marilah kita membaca firman Tuhan yang ditetapkan untuk minggu ini, tertulis dalam Yakobus 2 ayat 5 sampai dengan ayat 13. Dengarkanlah hai saudara-saudara yang kukasihi, bukankah Allah memilih orang-orang yang dianggap miskin oleh dunia ini untuk menjadi kaya dalam iman dan menjadi ahli waris kerajaan yang telah dijanjikannya kepada barang siapa yang mengasihi Dia?
Bukankah mereka yang menghujat nama yang mulia, yang olehnya kamu menjadi milik Allah? Tetapi jikalau kamu memandang muka, kamu berbuat dosa, dan oleh hukum itu menjadi nyata bahwa kamu melakukan pelanggaran. Sebab ia yang mengatakan, jangan berzina, ia mengatakan juga, jangan membunuh. Jadi jika kamu tidak berzina tetapi membunuh, maka kamu menjadi pelanggar hukum juga. Sebab penghakiman yang tak berbelas kasihan akan berlaku atas orang yang tidak berbelas kasihan. Tetapi belas kasihan akan menang atas penghakiman. Demikianlah firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Allah serta memeliharanya. Amin. Marilah kita bersama-sama mengaku iman kepercayaan kita. Sebagaimana teman-teman seiman di seluruh dunia, kita sama-sama mengucapkannya. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi. Aku percaya kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, yang turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dari sana ia akan datang kelak untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, dan adanya satu gereja yang kudus, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. marilah kita mengikuti warta jemaat. Shalom. Nama minggu kita minggu ke-13 setelah Trinitatis, Ketritunggalan Allah, menang hasi tulusa daun nih di bata. Topik firma todim unang hota hutan. Kuatkanlah hatimu, jangan takut. Poin 1 dapat kita cermati. Poin 1, 2.
di kebaktian kita hari ini pukul 11 yang menyampaikan firman Tuhan adalah Amang Pendeta Pahala Sitorus STH Pareses HKBP Distrik 18 Jabar Tending. Terima kasih kita ucapkan atas pelayanannya. Poin 13, Sintua Purna Bakti. Hari ini Minggu 5 September 2021, kebaktian pukul 11 WIB akan dilaksanakan Purna Bakti kepada Amang Sintua P. Sitorus dari WIK 5 karena telah mencapai umur 65 tahun. Sebagai bentuk ucapan syukur atas pelayanan beliau pada kebaktian kita hari ini, setelah khotbah kita akan mengumpulkan persembahan ke depan di dalam amplop yang disediakan. Bagi yang beribadah di rumah dapat memberikannya ke Sintua WIK atau ke gereja. Ramah Tamah Sintua Purna Bakti. Hari Senin 6 September 2021, setelah sermon Perhalado dilaksanakan Ramah Tamah Perhalado untuk keluarga Sintua Amang P. Sitorus Boru Situmorang, diharapkan kehadiran para Sintua warta ini sebagai undangan resmi. Poin 14, sermon Perhalado. Sehubungan dengan Ramah Tamah Perhalado dan rapat pendeta, maka sermon Perhalado dilaksanakan hari Senin 6 September 2021 mulai pukul 17 WIB. Demikian diberitahukan. Poin 15, pertengahan WIK melalui live streaming. Hari Selasa 7 September 2021 dilaksanakan pertanyaan WIK mulai pukul 19 WIB bertempat di Gereja HKBP Bandung Timur, Resort Bandung Timur melalui live streaming YouTube HKBP Bandung Timur yang melayani WIK 18. Dimohon untuk semua jemaat, semua WIK untuk mengikutinya. Poin 16, rapat pendeta HKBP Distrik 18 Jabar Tending. Hari Selasa 7 September sampai dengan 9 September 2021 akan dilaksanakan rapat pendeta HKBP Distrik 18 Jabar Tending bertempat di HKBP Resort Tasikmalaya. Dan untuk itu para pendeta yang melayani di Gereja HKBP Bandung Timur akan menghadirinya. Kita doakan semoga kegiatan tersebut dapat berjalan dengan baik. Poin 17, pembelajaran agama Kristen. Diberitahukan kepada para pelajar sekolah dasar yang tidak ada guru agamanya di sekolah, maka Gereja HKBP Bandung Timur melaksanakan pembelajaran khusus agama Kristen. Untuk itu, bagi yang membutuhkan dapat menghubungi Sintua WIK masing-masing. Pembelajaran dilaksanakan setiap hari Sabtu. Poin 18, peneguhan sidi khusus. Gereja HKBP Bandung Timur akan melaksanakan pelayanan peneguhan sidi khusus bagi yang sudah mengikuti katekisasi selama ini. Pelayanan itu akan dilaksanakan hari Minggu 12 September 2021 di kebaktian pukul 3:30. Demikian diberitahukan. Himbauan untuk penerima vaksin COVID-19 dapat kita cermati. Poin 110, aksi sosial peduli sesama jemaat. Kepada jemaat yang terdampak COVID, mari kita saling mendoakan agar COVID-19 ini cepat berlalu dan kita semua sehat. Sebagai bentuk kepedulian sesama jemaat, secara khusus yang terdampak COVID-19, kita akan mengadakan aksi sosial peduli sesama jemaat. Dan Sintua WIK masing-masing akan mendata jemaat yang terdampak COVID-19. Marilah kita membuka hati untuk mendoakan dan peduli sesama jemaat. Poin 111, pesta pengucapan syukur atau pesta perak HKBP Distrik 18 Jabar Tending. Dalam rangka mensyukuri ulang tahun HKBP Distrik 18 Jabar Tending
akan melaksanakan pesta perak HKBP Distrik 18 Jabar Tenige yang akan direncanakan hari Minggu 12 September 2021 pukul 10 WIB bertempat di Gedung Istana Kana Kawaluyaan Bandung. Sebagai bentuk ucapan syukur, kita akan mengumpulkan persembahan melalui amplop. Dan bagi jemaat, Bapak dan Ibu yang turut berpartisipasi dan ambil bagian penggalangan dana melalui PIN HKBP sebesar 10 juta yang langsung disematkan oleh Opwi Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Yang kedua, ulos sebesar 5 juta yang disampaikan oleh Opwi Eporus HKBP Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Adapun yang berkomitmen yaitu Amang Situa TM Napi 10 SH Boru Sihombing dari WIK 9. Yang kedua Insinyur D Sinaga Boru Nadeak dari WIK 9. Yang ketiga Nyonya Hasitorus Boru Tambunan dari WIK 9. Yang keempat Nyonya A Sianturi Boru Siregar dari WIK 13. Yang kelima Amang Kasiagian Boru Sinaga dari WIK 13. Yang keenam Amang G Sirait Boru Manurung dari WIK 17 itu untuk PIN. Untuk ulos 1 Amang P Simangunsong Boru Siahaan dari WIK 9. Yang kedua Dr. Andus S Sihombing Boru Sitompul dari WIK 9. Yang ketiga Amang S Simarmata Boru Sirait dari WIK 13. Yang keempat Amang N Ambarita SH Boru Manurung dari WIK 12. Yang kelima Amang FK Sitinjak Situa Boru RS Boru Pasaribu dari WIK 7. Yang keenam Amang Insinyur Te Simarmata Boru Silalahi dari WIK 9. Besarlah Tuhan dan sangat terpuji dan kebesarannya tidak terduga. Kasih Tuhan menyertai kita semua. Catatan, melihat situasi saat ini dan juga kapasitas gedung, maka bagi jemaat yang menerima undangan agar menghadirinya mewakili Gereja HKBP Resort Bandung Timur. Poin 1.12, himbauan untuk persembahan bulanan dan dana sosial huria. Di tengah pandemi COVID-19 yang kita hadapi bersama saat ini, marilah kita saling mendoakan dan saling mendukung. Kami memohon untuk keterbukaan hati kita dalam memberikan kewajiban kita ke gereja, yaitu pelayan bulanan dan dana diakoni sosial huria. Marilah kita memberikan dengan sukacita. Kami mengucapkan terima kasih kepada jemaat yang telah menyerahkan kewajiban tersebut dan juga ucapan syukur jemaat. Tuhan memberkati kita. Poin 1.13 dapat kita cermati. Bagian kedua, jemaat pindah. Mulai minggu ini telah pindah jemaat keluarga Amang S. Armando Panjaitan M. Boru Raja Guguk dari WIK 8 bersama 2 orang anaknya ke HKBP Resort Jaka Sampurna Bekasi Barat. Yang kedua, Saudari Jepri Armando Siagian dari WIK 19 ke HKBP Resort Immanuel Lewe Perbunga Resort Lawe Deski Distrik 12 Tanah Alas. Warta pemberkatan nikah akan menerima pemberkatan nikah Saudara Gordon Tua Samosir, putra Bapak P. Samosir, Ibu E. Boru Tamba dari Jalan Sarang-Sarang Gang Palem 2 nomor 59, Jemaat HKBP Resort Bandung Timur dengan Saudari Ana Sri Depi Boru Lumban Tobing, putri dari Bapak J. Lumban Tobing, Ibu I. Boru Munte, Jemaat HKBP Resort Purwakarta. Perjanjian pernikahan telah dilaksanakan hari Sabtu 28 Agustus 2021 di HKBP Purwakarta Resort Purwakarta. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan hari Sabtu
18 September 2021 bertempat di HKBP Resort Bandung Timur. Warta tambahan. Warta pemberkatan nikah warta pertama. Akan menerima pemberkatan nikah saudara Gilbert Junior Sihombing ST, putra Bapak L. Sihombing almarhum, Ibu IR Boru Silalahi dari Jalan Terusan, Jalan Jakarta, Komplek Hantap. Jemaat HKBP Resort Bandung Timur dengan saudari Yosepin Ruth Pakpahan, SAK, putra dari Bapak Insinyur UP Pakpahan, Ibu L. Boru Napitupulu dari Jalan Pondok Mutiara 5 Cimahi. Jemaat HKBP Cimahi Resort Cimahi Jalan Lurah. Pertupolon telah dilaksanakan hari Sabtu 3 September 2021 di HKBP Cimahi Resort Cimahi Jalan Lurah. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan hari Jumat 17 September 2021 bertempat di HKBP Resort Bandung Timur. Poin yang keempat, jemaat meninggal. Pada hari Selasa 31 Agustus 2021 telah meninggal dunia Bapak Gaston Tambunan Opure Rehabeam Doli. Tutup umur 86 tahun 1 bulan dari Wik 7. Jenazah telah dikebumikan hari Rabu 1 September 2021 di pemakaman Kerkop Cimahi. Kita doakan semoga keluarga yang ditinggalkan diberikan ketabahan dan penghiburan. Yang bagian kelima, warga jemaat yang berulang tahun dari tanggal 5 September sampai dengan 11 September 2021 berjumlah 99 orang. Huriah HKBP Pasahaton selamat ulang tahun. Songon ayat khusus dilehon tuhatama dihamu gajang ni umur dohot hahipason. Lam toguma haporseon muna ingot hamuma hatani tuhatana madok. Di tangan nasiamu do gajang ni umur jala dihabirang nado hamuraon dohot hamuliaon. Umur panjang ada di tangan kanannya, di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan. Amsal 3 ayat 16. Warta keuangan dapat kita cermati bersama. Apabila ada penulisan nominal yang kurang sempurna, boleh dievaluasi itu parhalado wikna yang kurang sesuai. Songoni majolo ting-ting naung masa dohot na lau ulahonota di minggu sadarion. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Sonang dilambung Yesus, sonang narotusi, udang behung mabian, lau
lambung nai. Jesus haholo ngaku, Jesus hapus sakit, saliling kau mangulu, dohot titiki, dang behurabiari, agabangagoi, ay diramoti Jesus, au hinopop nai, Jesus haholo ngaku, Jesus hapus sakit, saliling kau mangulu, dohot titiki, sonang di lambu Jesus, sonang narotusi, unang beho mabiar, lau mandapotoni, tong di johon Jesus, sairo mahotua, tadi kon haholongo, jangan haposia, sonang di lambu Jesus, sonang narotusi, unang beho mabiar, laman dapotoni. Dami debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti akka ati-ati do pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Uriana hinaholongan ni Tuhatai Yesus, natongon di masa COVID-19 siaon, na terbatas di akka persauran, alani dang terbaik kita sudi hadir di gerejaon, upasahat tami ma horas madhita, horas manang dan dihamu akka manami inanami keluarga natongon madohoti ibadahon sianak bagas tabi. Di minggu ta sadarion, huriao di bagasan lasni roha, alabui paborhaton, naposona amata parhaladutta, naung tongon mameleho dirina jaka ulaun pakobasion, jala sahat tumasa purna bakti, tubuhul ni umur naung ni totuhon ni huriata, alani halasonot tamaya kamanginang, sudi ruas ni huria drap dohot parhalado. Hatan di bata pasikopon las ni rohata sian Yesaya 25 ayat 4 sahat rodi ayat 10 songonom mahatana takas mata pehutihut. Dok hamuma tua kaparroha natahuton, pirma tot dimuna unak kamu mabiar, idama debata munai ro martubolhon dohot mamalosson, rodo ibana tongon paluahok kamu, buhaan nama disi matani halak nama pitum, jalamar binege bahenon na pinggol niak kananengel, marhajingjang madisi halak napakpang songon ursa, jalamaria iya deleni halak nangungu, ay marbuhal-buhal maaka aik di halongonan, jala sungai di adaran. Jalatano hasang situtu gabe tau, jalatano bakal-bakal gaber parmualan aik, diinganan pangulonan ninaga nasailaon tubu arung dohot tolong. Adong huhut disi dalan balobung dohot dalan nabolon,
natarkoar dalan nabadia dan jadi mamolu siani halak naramun jalan nasida napunasa manang isi na madalani dalani garia kanaoto dang tagamon lilu dangadong disi singa jalan nasotupa buluson ni binatang panoro manang jupang disi jolma akana pinalua mardalan disi jadi mulak ma sugut halak akka na pinalua ni Jehovah jala mariaya rotu Sion jala halalas ni roha saleleng-lelengna di atas ulu nasida dabotan hilas dohot las ni roha nasida alai mapurus ma anggo arsak dohot hoi-hoi ido sahana shalom hamwa kamanginang napasubulung ruas ni huria natongon dohot madohot ibadah di bagas tabi nungalobi sebulan hampir 1,5 tahun ma covid masa di Portibion jala behado pakilalata dung di partikiano apakah kita merasa semakin cemas takut setelah hampir 1,5 tahun perjalanan kehidupan kita atau justru kita semakin semangat untuk melakukan perjalanan kehidupan kita karena ternyata 1,5 tahun telah kita lalui dan kita lampaui dengan baik walaupun kita harus akui totua dong duaka keluarga si solhot bahkan akan taholongi nang parjulu siap kita adakah dasar untuk membuat kita semakin semangat dalam melakukan dan menuruti himbauan atau justru kita mau berkata semuanya itu hanya biasa-biasa saja hama kana hinaholongan yang membuat kita kadang cemas adalah datangnya dari diri kita alanido sebuah survei berkata seperti ini apapun kecemasan manusia sebenarnya yang dicemaskannya itu hanya terjadi sekitar 20%. Artinya sekitar 70-80% itu tidak pernah terjadi yang kita cemaskan itu. Bahasa songonia kamanginang, ala ketika kita semakin cemas, semakin khawatir, semakin takut, kita bukan semakin kuat, tetapi kita semakin lemah, bahkan semakin lumpuh. Alani orang yang merasa takut dan cemas justru acap kali mengambil sebuah keputusan dan kebijakan yang salah. Jala ima nang namasa diturpukon akamanginang. Bangsa ini takut dan cemas berhadapan dengan bangsa yang lain. Ala di parhatopot nasida mereka kecil, geleng do nasida. Sementara bangsa Israel Utara yang begitu besar pun tanduk. Alani gabe uposado rohana sida tu rasa cemas nai sian hata di debata marhiti siji saya asa margo kuna sida jala toktong marsiho tu debata itu kalah bagaimanapun kuatnya saya manang hata di debata di pasahat alai karena rasa cemasnya itu justru itu yang dominan. Apa yang terjadi hamok kamanginang justru itulah yang menuntun mereka harus menghadapi kekalahan. Belajar dari apa yang terjadi dalam hidup ini tentu membuat kita semakin hebat dan luar biasa. Kuriana hinaholongan itu hatta. Roma debata memberikan sebuah harapan. Aladakya di halomoho debata bangsonaon lam medabu tuaka hal-hal yang tidak baik dan tidak benar. Tung BHP cukat ni bangsoon manang tung BHP pangalaw sin nesida
sian dalan na hinalamohon ni debata alay ubal gado kolong na ubal gado pakirimon ni debata tu bangsoon daripada dosa na sidai alani di pasahat debatama marhite panurun ng desaya hatana tu na sida amma anon alai ikon dalanam mudai ikon sahat doho tusan ikon jolo terbuang doho disima segalanya akan berubah. Ternyata metode Tuhan untuk membuat bangsa ini memahami makna kuasa Tuhan dan kehadiran Tuhan harus melalui pembuangan. Banyak cara Tuhan lakukan di dalam hidup kita Kamanginang untuk memastikan buat kita siapa itu Tuhan dalam hidup kita, dalam perjalanan kita. Tuhan tidak pernah memakai cara yang sama antara satu dengan yang lain untuk lebih memastikan dan mempercayai hidup kita kepada Tuhan. Kudang cara namasa di tonga-tonga di Portibion lampata kasson parstitutuota lahomanada isi di bata termasuk donang aka ujaran kebencian. Adong dosa da buku aka manginang madokon songonon Allah itu sudah mati karena dia tidak berbuat apapun ketika dunia dilanda banyak hal. Ketika umat-umat percaya saling kontok-kontokan dan saling mengalahkan, saling bermusuhan, Allah berdiam. Tapi pernahkah Tuhan berdiam? Atau bahkan mati? Tidak. Ada justru Tuhan itu mau melihat bagaimana kita untuk menentukan sikap perjalanan kehidupan kita. Boydo Jol Matalu bukan karena kuatnya musuh, alai karena kita tidak pernah mempersiapkan diri. Boydo hita talu di dalam perjuangan kita bukan karena hebatnya yang kita hadapi atau sulitnya yang kita alami, alai karena kita tidak tahu apa yang kita lakukan dan kita perbuat. Alani kegagalan dan kekalahan bukan karena yang kita hadapi begitu sulitnya atau begitu hebatnya tantangan, alai karena kita sama sekali tidak mengerti apa yang kita perbuat dan mau kemana kita berjalan. Buido jol malilu di perjalananna bukan karena sulitnya jalan yang harus dilalui, alai karena dia tidak tahu kemana tujuan yang harus dia langkahkan. Buido jol matalu di dalam hal perjalanan hidupnya, dalam usahanya atau apapun itu, dalam prestasinya atau karirnya, bukan karena orang lain lebih hebat prestasinya, tapi karena dia tidak mau melakukan yang terbaik buat dirinya. Bangsoon songonido dang alani gogo ni musuna uben natalu nasida alai ala pangalahon nasida do mabben nasida kalah karena mereka tidak percaya akan kuat kuasa Tuhan. Mereka lebih mendengar dan lebih percaya akan apa yang mereka lihat di sekitarnya, di lingkungannya, dan kehebatan orang lain, sehingga mereka mencoba menyesuaikan dengan mereka. Marania kamanginang. Ada hal yang mungkin kita harus katakan. Dia seperti kita. Adaptasi bukan berarti harus melebur. Adaptasi bukan berarti harus mengalahkan diri. Alai adaptasi adalah kemampuan seseorang untuk melihat bagaimana dia bersikap dengan imannya dan keadaan kondisi yang sedang terjadi di segala bidang, baik iman, baik pekerjaan, baik usaha, baik situasi kesehatan atau apapun itu. Alanido, bangsa ini tidak mampu memahami Tuhan dengan kehadirannya, dengan kuasanya. Bukan Tuhan yang tidak memahami mereka. Alai bangsa Odo yang tidak percaya kepada apa yang Tuhan katakan.
Alani tabereng maka manginang Roma hatan debata semuanya bisa Tuhan rubah. Sian bakal gabe onina. Sian sisongonon tungil gabe napu. Semua bisa. Alani Tuhan mau berkata bahwa apa yang diusahakan oleh manusia sehebat apapun itu Tuhan mampu melakukan lebih dari itu. Walau manusia melakukannya dengan segala keahliannya, dengan segala kecerdikannya, Tuhan melakukannya dengan kuasanya, bukan kecerdikannya. Jala odo namaul jolma memahami Allah jolma mengandalkan kecerdikannya, kecerdasannya dalam melakukan semua hal. Karena apapun kuasa itu ada karena faktor X atau faktor dari luar dirinya. Kecerdasan itu, kepintaran itu datang dari dalam dirinya. Alai Tuhan melakukan dari dirinya dengan kuasanya. Alani kemanginan tidak boleh tidak mereka harus melakukannya. Alani hatan itu hatta pirmatodim unang tahutan. Jala ima hata apul-apul tuhita kemanginan. Dinatongon merdala kita ditiki nama olon. Molo di Joshua sada, molo diturpuk taina kanengani di patik natatangi honi di ayat 8 alai molo di Joshua sada ayat 7 pujaha majorita kamangenang asal pir todim jala marsi hohot situtu mangaradoti dohot patupahon hobar tu sude patik akka natinonahon nesimu sana posok itu ho unang manibil ho siani tu siamun manang tu habirang asa marmulia ho manang dopak dia ho mangalakka asal pir todim jala unang manibil ho tu siamun doh tu habirang alai ho bartu patik ni debata manang natu dia pe ho mangalakka ikut tinggal amanginan dang masalah kiri dan kanan naneng dokononna alai justru ketika kita mau seturut dengan apa kata Tuhan dimanapun kita dan kemanapun kita itu jaminannya. Jadi bukan masalah ke kelompok ini atau ini alai molo sadahita posrohat tatu debata jala marsitu tu hita hobartulo meneruhan debata tidak ada yang tidak bisa. Alani adong tu lu kamangenang iman pengharapan dan kasih songon manidoknya apostol Paulus di sada Korintus 10 ayat 10 apa gunanya iman buat kita? Iman itu membuat semuanya pasti molo di surat si Heber di dok songono nak kamangenang iman itu seperti jangkar taboto do jangkar ketika kapal sedang berada di lautan lalu jangkarnya diturunkan dan dia akan kokoh sehebat apapun gelombang itu dia akan bertahan. Jadi yang menentukan dia bertahan di situ adalah jangkarnya. Jadi bukan karena hebatnya gelombang seandainya jangkarnya itu tidak ada tidak diturunkan hanya angin sepoi-sepoi saja pasti dia akan bergeser. Iman itu seperti itu. Asal kuat dia bertahan tertancap pasti tidak akan terkoyahkan. Baru pengharapan. Pengharapan menuntun orang supaya bersukacita. Karena dia tahu pengharapan itu menuntun dia bersukacita dalam hidupnya. Allah di botibana tidak selamanya waktu partikian manang keadaan seperti ini.
pasti akan berubah, pasti akan bergeser. Alani dia punya semangat, dia punya sukacita untuk melakukannya, untuk menjalani hidupnya. Baru napetuluhon kasih membuat hidup ini lebih mudah. Lebih mudah. Kasih menuntun kita menjadi orang yang mudah, bukan orang yang sulit, dan bukan orang yang tidak dapat dipahami. Kasih beda kamu maka mangenang. Orang yang penuh dengan kasih hidupnya itu mudah. Kemanapun dia akan melangkah, dia akan mudah. Dia tidak akan sulit menerima orang lain, memahami orang lain, karena dia tahu itu ada batasnya. Jadi kasih itu membuat semuanya mudah, tidak sulit. Jala ima nganirok ne hatane itu hatta pirma todim unako tahutan. Kuat dalam melangkah, pasti dalam imannya. Kurian itu hatta tongon sadario kita marlas neroha laho pabor haton amata situa pisturus sian huriaon tu masa purna bakti manang masa pensiunna. Bahasa hudok konak kamangenang bersuka cita manang marlas neroha ala dangsai sudi colma manang na isi pi sahat tu masa Nabi Nuhul ni umur manang pensiun. Alani sada si halas roni huriodi tentu nunga budam pakubasion ni amatas turus sabdot keluarga. Adong do keterbatasan, adong do yak kalas neroha, adong do akka nabui mabait jutroha, adong do yak kahatan apa tubuhon alai dang sai tekonon dang adong akka na alo turohan yak karuas. Ommatikina kamangina dokonota apapun itu semuanya membuat kita semakin memahami Tuhan dalam hidup kita. Molo di dokonaka pepatah tidak ada gading yang tidak retak, itu juga lah yang berlaku. Alai molo sisa datangi yang dohita kamanginang nangakahamu akamanami inanami keluarga ruas na di bagasan ibadahon madohoti marhiti bagas tabi live streaming tanya kok kamu imalas nerohata margugu mahamuna jalahatan di debata sadarion tongon di masa pensiun munaon jala ido dokonon nami sia sudi pangula nagotikin adong di HKBP Pirma todimuna unang tahutan laho madala di masa pensiunon ramotan jala dunganan di batado hamuna jala imaranang pasato nami tuhamu akama nami inanami ruas ni huriatta nadong di resort Bandung Timuron Pirma todimuna madala di ngulumuna molo pe masa COVID 10 siaon ingot tamuma dang COVID nama baik kita sumisi sian Tuhani alai hapos syaut tado nahot ido mabaik kita lam tubuh ngadi pukahamu akan adinggani paujungon ni debatado asa lam tau kita makalason dengan bahasa ni debata amen martangyang mahita. Mauliate madi hoale Tuhan debata amanami takas hatam hutangihok kami asapir tod dinami moladong pe aka hatahuton nami kekhawatiran nami di ngulu namion alai moloho nadungan nami jala marpos ni roha hami tuho sai patawom mudo hami laho mamulus aka hamaolo ni Tuhan debata manami nang dia kapartikian na maolon ho mahu pangasahok kami nung adiramoti ho huriam Tuhan mamulus masa COVID 10 siaon lo bisa das tunga tao di tunga tao ngani perdalaran ni gulmit tu huriam si patamaol do huriam Tuhan patupa akka parsaoran bahkan mungkin satu partikian anu adong akka parsaoran nami pakobasian ni huriam naso boy do petar patupa secara langsung tatap muka
Mangidugomo sameul ali Tuhan. Unang gabi pakurangi, digano akka haporsiaw nami, alay lam takas huparhato potami, ditik na maulon, mangula doho Tuhan, mangaramoti hami, madongani hami, mamasumasu ngulu nami, ima pakirimon nami, jala ima pangiduan nami tuho, mauliate madidingkan di basam, pasu-pasu mahuriamon, pasu-pasu sudi akka parhalado, pasu-pasu nang akka naposom, laho patupa na domengkan, tongon di partikianon Tuhan, naposom parhalado nami, amanami situapi siturus, naung patulusan ulaon pakobasion di huriam, songon situa nasida, nunga di patupa nasida Tuhan pakobasioni, sian nasagugo, dohot nabui, di patupa amanami situa nami, omatikina paborhaton ni huriaon amanami, laho manguduti akang ulaon dohot ngolu nasida songon uas di tonga-tonga ni huriamon. Pasrohanami Tuhan saluhut pakobasian ni amanami situa nami situa pistur serap dohot keluarga. Pasu-pasu omui luasommu marparbui akkahata nong sinabur nasida sian hatami lampatuku haporsoni ruas jalama kirim dohame Tuhan diurut ni akka parngoluo doh pardalanan ni keluarga ni amanami situa nami na pengsiun sadarion ramotammu donganammu pasu-pasu ommu nang akka pinoparna gabi panidangi ma keluarga on yakka ulaon nasida tuakka arina mangihut Tuhan di batama nami pasahat tami ma saluhut gulmet nungul nami tuho molo marangula hami Tuhan tuakka ari-ari na mangihut homa mengaramuti hami tanya ko kami Tuhan nang akka ulaon pakobasion di huriaon napatupa peneguhan sidi nang akka pamas-masuon pe homa patulusan Tuhan jala bain gabe ripe nadinggan ripe nahinalomohommu jala ripe namasihohot tuadopammu ale Tuhan di bata amanami hutangnya ko kami secara khusus disakap ni huriam distrikon nalaho patupa pesta perak distrik now buhu Tuhan 25 tahun mahuriamon distrikon laho makalasod dengan ibasam naing patupaw namin di minggu naro niluhon ni opuye porus mangidokomo sami toho Tuhan pasu-pasu saluhur rencana ni panitia jala patulus may saluhuna nang marhiti panitia dipangido akka panitia do pangurupion di akka pasu-pasu nang cinalon ni huwas ni huriam kumaleha malateo kami ma Tuhan ukap ni rohani huriaon marhiti akka amanami inanami keluarga laho patuluson akka rencana di huriaon lehon marlipak gadda sekat ni Tuhan jala terpasu-pasu mangolu nasida mariti akka perkarecuan dohot keluarga terpasu-pasu manang huriaon tong pos rohanami ulaon nami diari minggu naroon sai homa patuluson jalo tangyang nami mariti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji Tuhatta marhite ede nomor 210 laos di somma tapasahat pelean dala tamadok moliate di pakubasion niamang situapi sitorus songoni sakatonai tu pusat katong napaduahon. Sonang roh
tulisan di baka paraladu unak tujulu sudi. Terjaga jarak ngata-hatai nakian. Nian kosong do kursi boido di sideba. Ngareng kan nakyak kupat orang, nah hudulisan, boido hudulisi. Nuaing sahak mahita di acara paburhaton situata amang situapi siturus mamasuhi purna bakti sian pakubasion par haladon tapuji matuhatta marhite ede sian buku ede nomor 15. Hamu dongan sahuria na pungu di bagas joroon songoni nang di bagas nabi marhite live streaming. Nueng jongjong do di tonga-tongata. Ima amata situapi sitorus rap dohot inang. Nunga digohi tiki pangulaon nasida di huriata. Nama cohok ma nasida nueng sian hapar halado di huriai. Alani tamado pasahatot tahamulateo nirohatta tutuhatta nama dongani jalan namar gugoyhon hut na patauhon nasida salelengon mangulahon hapar haladuni akup ni unedo pasahatotta mauliate nirohatta tu nasida naung makalojahon jala makarocotton mangulahon ulau di huriatta alani paborhatotta manasida nuaing lau pensiun. Hamu dongan nami situapi sitorus khobar tu aturan dohot peraturan ni HKBP nunga digohi hamu pajuun na satu hamu marhobas di huriai nama dok mauliate do huriaon tutuhatta na patauho kamu marhobas khobar tu tohonan na satu hamu nunga digohi hamu panguloyo muna marhite pakubasion tohonan situa di pasahat tamudo na pinangido ni hatani tu hatta nama dok sahat ula tohonami natamado hamulate honoton ni huriata siala pangulau muna na salelengon di tu hatta anggiat parbueni na hino basa muna na salelengon di joloni tu hatta gabi pilihan na hucus jalan nama buah pasu-pasu tuha gagadani na porsea dot hatutugu ni haporseaon diaka na hino basa muna alani jongjong mahita na sahurion martangiang tutu hatta ali debata nami nagok asi dohot holongiroha rodo hami tuado pammu lau pasahaton hamulateo niroha nami siala pangurupiomu di naposomon saliling di pararho makubasi huriam nunga sahat diulahon naposomon
ulaun hasituaun na pinasahami. Saibay maramos parbueni pakubasion nasida, di ruas ni huriam Tuhan uluan sa liling-liling na. Nang naposomope, saya si maroham ramoti manasida, lam ramoti manang dung mamuka pensiun sian pakubasion na. Molo tung dijalo pensiun sian hasituaun. Saya ramoti jalapato gumapos ni rohana sida tuho. Palasma rohana sida toktong. Pahipas mapamatangna. Laumadai hinauli ni tiki pensiun. Songo jolma nama pakilalahon. Marroha jala namar toddi. Khobar tulomo ni roham. Togu-togu jala ramoti manasida dia ka ari-ari hatuaonna. Asa toktong manaili tuho. Aisya kodo haruruani hadameon. Las dohot sonang ni roha di bagasa toddi porbadia. Pasu-pasu manang keluarga dohot si solhot nasida. Asara mangulopon jala makamulatehon pasu-pasu najinal nasida siako. Akup ni marpa muati maroham. Dinasa hagaleod hahurangan ni dongan namion. Dinasa panghulaod dohot pakubasion nasa ilaon. Sesai mai alani holong ni roham. Pinuji maho ali Tuhan Yesus rodi saleleng ni lelengna. Amin. Atong tabegi majolo surat haputusan taringot tu situana pensiun. Surat keputusan pensiun penatua nomor 119 garing D18 garing KPP garing 9 Romawi garing 2021 Preses Huria Kristen Batak Protestan HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie yang berkedudukan di Bandung menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP setelah amandemen ketiga pasal 26 ayat 6.6 tentang pensiun penatua HKBP memperhatikan umur dan kondisi kesehatan yang bersangkutan, memutuskan dan menetapkan nama Sintua Pardamean Sitorus, tempat tanggal lahir Parik Porsea 5 Agustus 1956, ditahbiskan di Bandung Timur 22 Juli 2001. Pensiun pada tanggal 5 September 2021 dari Penatua HKBP Bandung Timur. Atas semua pelayanan, pengabdian dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas penatua, diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Bandung 4 September 2021, Huria Kristen Batak Protestan, Preses atas nama Amang Pendeta Pahala Sitorus STH, distempel dan ditandatangani. Petikan disampaikan kepada yang bersangkutan, tembusan Pendeta HKBP Resort Bandung Timur, Parhalado HKBP Bandung Timur, dan pertinggal. Laos tabegima riwayat pangulaon di tonga-tongani huriata. Riwayat pelayanan dari Amang Sintua P. Sitorus. Nama lengkap dan marga Sintua Pardamean Sitorus. Tempat dan tanggal lahir Parik Porsea 5 Agustus 1956. Tempat dan tanggal lahir HKBP Parik 9 September 1956. Tempat dan tanggal sidi HKBP Parik 14 Desember 1969. Tempat dan tanggal pernikahan HKBP Parik 29 Juli 1980. Tempat dan tanggal pentahbisan HKBP Bandung Timur 22 Juli 2001. Ditahbiskan oleh Pendeta SPD Simanungkalit Sarjana Teologia. Pendidikan terakhir STM.
pekerjaan wira swasta. Nama orang tua Ama Elon Sitorus almarhum, Ina Asti Boru Harianja almarhumah, istri Hotmaria Boru Situmorang. Nama mertua Ama Soekarno Situmorang almarhum, Ina Boru Sinaga almarhumah. Alamat lengkap, telepon dan HP Jalan H. Syahroni nomor 54 Bandung. Tugas-tugas pelayanan tahun 1999 calon Sintua di HKBP Bandung Timur. 2001 ditahbiskan menjadi Sintua di HKBP Bandung Timur. Tahun 2001 Sekretaris Ikatan Sosial Parhalado HKBP Bandung Timur. Tahun 2001 Tim Anggaran Huria HKBP Bandung Timur. Tahun 2001 Tim Verifikasi Keuangan HKBP Bandung Timur. Tahun 2003 Sekretaris Huria HKBP Bandung Timur periode 2003 sampai 2007. Tahun 2003 Sekretaris Bendahara atau Sekben Resort HKBP Bandung Timur periode 2003 sampai 2007. Tahun 2005 Ketua Rapat Huria HKBP Bandung Timur. Tahun 2007 Bendahara Huria HKBP Bandung Timur periode 2007 sampai 2012. Tahun 2012 Bendahara Huria HKBP Bandung Timur periode 2012 sampai 2016. Tahun 2016 Ketua Majelis Perbendaharaan Partahun HKBP Bandung Timur periode 2016 sampai 2020. Tahun 2016 Utusan Sinode Godang HKBP Bandung Timur periode 2016 sampai 2021. Tahun 2020 Ketua Seksi Sosial HKBP Bandung Timur periode 2020-2022. Di kepanitiaan pembangunan, 1. Wakil Ketua Panitia Pengadaan Lahan dan Pembangunan Sarana Prasarana HKBP Bandung Timur. 2. Panitia Pembangunan Gereja HKBP Bandung Timur di Jalan Soekarno-Hatta. Bandung 5 September 2001, Pendeta Resort HKBP Bandung Timur, Pendeta Swalon Siregar ditandatangani. Laos tapasahat ma utapai hutiu ma surat penghargaan huriata tunasida. HKBP Resort Bandung Timur, Jalan Jakarta nomor 11 Bandung, ucapan terima kasih dan penghargaan. Pendeta, Diakones, Majelis dan Jemaat HKBP Resort Bandung Timur dengan ini menyampaikan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya atas pelayanan sebagai majelis atau Sintua HKBP Resort Bandung Timur kepada Amang Sintua P. Sitorus Inang Boru Situmorang. Ai diboto hamudo sumuang jaloon ni ganup sian Tuhani nadenggan nani ulana manang hatoban ibana manang anak mata. Efesus 6 ayat 8. Bandung 5 September 2021. Pendeta HKBP Resort Bandung Timur, Pendeta Swalon Siregar STH ditandatangani di stempel. Ali naposo ni debata, situa pardamaian sitorus, mardongan pos ni roha di debata ama, doho tanakna Tuhan Yesus Kristus, doho tod di porbadia. Hupa borhatami mahamu, lao pensiun sian situa, tuhat tama mamasu-masuamu, nang tujuluanon. Di pasu-pasu tuhat ta Yesus Raja ni huriaima, pakku basio munana selelengon. Jala diramoti mahamu, dia ka ari-ari ningolumuna. Jala di parrohai hamu, madai hinaulini, tiki pensiun. Dia ka ari-ari sidalana muna dope, tutiki naneng roon. Amin.
Menghadap terus. Sian las nirohata naing pasahatot tama songon cendramata tunasida alani udah kami matu jolo dengan nami sian partaun dot ketua dewan koinonia marturia dot diakonia. Pinangi doma tu situa wek pitu 5 manang horong ni ruas nanaing pasahato cendramata tiktunga dong. Los nilamatiki tu keluarga parhalado tiktung biarong si pasahaton merite tangiang dokur
Nuaeng sahat mahita mandok hata tu sintua na purna bakti na perjolo mewakili ruas pinasahat ma tu amang je na baban baru panjaitan pinasahat ma pertekianon. Salam. Nabudari robarita sian inang situa wek mangido pasahaton pabrohaton amang situa pe sitorus daftar jua ala ningot hatani situa tua nama dok baris-baris ini raja di Rura Pangaloan molomar suruh inata situa kodoloan. Jadi mewakili sian ruas tarlumobi sian wek 5 mulu tungape makatahon asa sada sidok pagadong 2 sidok papuli tuk sada pena makatahon sudah meta taruli ate di hari nauli di bulan nadengga di Bagasatikion alani partikian paborhatot tama amang situa pe sitorus unga 20 tahun amang melayani tohonan haji tuauni di Bandung Timur tarlumobi di wek 5 jalahado mulaksala di wek 3 mulate ma di Tuhan di pakobasion ni amang situa pe sitorus tungat sering gaduh berek kami merdalan dalam waktu 20 tahun cukup panjang hampir satu generasi ningat na jolo hami sohot amang ngasih tua mulate mamang di pakobasion ni amang ngabu hilah-hilah netong nuangi mulamang situa tudolok tutoruan Arya Borngin Lasniari Udan alepos dorohani amang di pakebosian ni amang huberek kami hipas do amang doa ke keluarga mula dong akan nahurang siak kami ruas tarlumu wek 3 do wek 5 cumulu kami minta maaf mamang. Jala pos dorohan kami songon jamitani temani jamita di Bagasatikion pirma atau dim una kota hutan nin. Ay boy ada kaya punya pensiun. Alay mulai midigia kacerita nak kata pensiun olo do tahutan. Olo do tahutan. Alay molo sian pensiun sian hasil tuau na terasinggo sian pensiun nasi. Adonggo hatani na tua-tua nama dok. Asana poso mena alafa gogo na tua-tua 8 poda. Jadi sebenarnya naik tingkat doa amang di son. Gebe alafa poda mana yang senari amang. Lasido dan nami tong saya pangidon nami Tuhani asa saya pas amang do inang naboy totong mamuda-mudai hami maniro-niroi hami ruas muna tarlumobi ruas ni nasalelengon di ruas wek 3 do wek 5 jidongan itu hama amang do inang di hatuaon ni inang amang tujulan narion saya totong di dongan itu Tuhan jala pos dorohan nami dang tahutan amang di sini. Adonggo memang habiara molo di pensiun di zaman senari kopiton atas songonon. Ai tersurat di sini dititingi hubereng umur 12 tahun doh lansia 65 tahun ke atas agar ibadah live streaming di rumah ina. Gabe songon na olo gabe mangheran namang oraya te. Ale pos rohanami. Pos rohata tujulan narion lam longgarma akan masa lam doma akasahit daripada waka covid asaboy hitaboy marsaur dana nama tua do nama godang holani do hata si pasaton nami amang
tamu inang. Kolan hata mauliate. Saya tu hatta mamadongani hamuna di hatu omuna. Butima hata sia kami mewakili ruas W3 W5 molate. Mewakili sian parhalado pinasahat ma tu amang sintua M Hutagalung. Amang sintua M Hutagalung. Huria di tuhatta nahu parsangapi hami amang pareses padita pe siturus narap dohot inang amang pendeta resot pendeta S. Siregar dohot inang amang pendeta Jesiahan narap dohot inang amang pendeta Raunauli burusinaga teh tangisona mangate dohot inang diakones, dohot inang, doh amang, dohot isude, donga prakalado, terlumubi may dihamu ruas nahu haulongi hami. Moliate ma dituhatta, di parmingguatta adiari sadarion, laus power haton, amang situa pe sinaga, pe siturus, na menjalani purna bakti. Amak situa nami, situa pesiturus dohot inang. Na parjolo di acaraon, adong rasa haru na sangat mendalam. Luar biasa doh hape seorang parhalado, bolok purna bakti di paborhat, siat tonga-tongani huriai. Di bagasan ni mauliate mapasaton nami Tuhan mu pedita nami laksanakan acaron nas dengan sangat luar biasa. Amak situa nami takkat supaya huti hutami pangulau muna di tongo-tongoni huriata mulai tahun 2000 sada sahat tu tahun 2020 sada 20 tahun mah kurang lebih ngagudang ulau ni diulahamu di tengah-tengah huriaon. Kami sebagai parhalado sangat mengapresiasi dan diulau mulai. Sada situa naringgas nasubui tarhatahon haringgason ni situa. Na belakangan non ina maringgas ni situon madapot tonak kana marsahit turu maduga dak tapay huti-hut tamu situan nami. Orang bijak berkata seorang tokoh di belakangnya pasti ada seorang wanita yang hebat. Seorang tokoh dohamu amang di tengah-tengah ni huriau. Na burjudo inang burus itu orang mendukung ulau muna gabeboy hamu songoni out surama dang mendukung inang burus itu orang dohot keluarga dang boy dohon munai mau lihat menang burus itu orang dah holak kata mau lihat rupa satu nami Tuhamu di lot Tuhan ma dihamu hahi pason untuk menjalani hari-hari tua. Ditabay Tuhan madihama kasilas ni roha. Marhite akan nakon na pinalumon ni Tuhan Tuhan. Sehat mahamu amang. Ngonop 25 tahun kamu amang sehat menjalani hari tua. Boy mahamu mo sesong kamu. Dak pula gajang dohonok ko amang. Holan hata mauliate robasaton nami Tuhanmu. Molosongoni penatarpatupan ni huria Tuhanmu. Las marohamu nate. Las marohami nangda. Selamat menjalani hari tua mamang. Tabi ma salam sehat. Mauliate duhatta, mauliate madihita saruhutna. Butima.
Mandok hatama muse sian na pensiun amang sintua pesitorus dohot keluarga. Maulatema parjolo hupasahatami tomata debata pardengka basai di parminggota di hari natiuron lah sekaligus di napa baraktok kami memasuki masa pensiun warna purna bakti. Nah barsangapi amanami amang pareses soalnya nang amang padita resok nami amang padita siahan inang padita borsinaga doh inang diakones doh salu nama keluarga nang akad amang inang dong aku setua nang ruas ni huria saluhna alai huliam majo partikian satok itu inata madok maulate tu saluhna kamanami nanai perhalado namang nang padita soni nakar ruas ni huriata nadong di hakabi waduk timur nadi garizaon manang nadohot mengikuti ibadah di tengah di bagas wasak maparjolo tinata. Kupikir do nak kengdang pola dohot amak kata. Parjolo au madok mau liate tutuhata perdenggan basai di siala siasina boya manamio tutu mangula di bagas joron itu tahun sahat tuna umur pensiun kurang lebih 20 tahun 2 bulan. Isude basa-basa itu hatta dai dilean marhahi paso nama namion jalaboi sahat tuna pensiun apala di tikion. Songonima nang dihamuna pareses nami padita nami saluna na sekolah hugari mersadasada nang diperhalado nami songoni nang diruas saluhutna hupasahat hami mau lihat godang di hamuna saluhutna perlu mobi ma dia ka padita nami nang aka situa perhalado na martohona dohot na samartohonan narap mangula dohot amanamion di bagas joron itu hataon dang tagamon dang adong aka nahurang lebih baik di pakatayon di pangalakayon pasti do adong akana hurang lobi alani dohot on au sebagai pendamping ni amanamion mangido maaf di hamuna saluhutna mungkin dakolan alani perdalanan ni amanamion alai dohot do perdalanan ni pendamping songon nain dokon ni amang tapu bolon nakaning Tagalung maaf amang Mola idokon inang pendamping yang paling itu ina alai mola pribadi mungkin banyak sekali kekurangan. Alai itu tu di pargogo itu hatta matotong hami merdalan di dalan nani halo mohon ni rohana. Songoni nang dia ka ruas ni wek 5 wek 3 di hot huriau saluhutna. Tung madok maliate do hami jala mangido mapami di sidi aka kekurangan nami dang tagamon dang adong hahurangan nami maradopon hamuna aka ruas nami tarlumobi di ruas ni wek 3 dohot wek 5 memang amanamion ditabalhon di wek 5 alai ala pensiun situa ni wek 3 dangong dope situa di si jadi kebetulan adong di wek 5 adong situa di tikisinon tulu halak dipangido ma diperbantukan di wek 3 ide ben nagabe adong wek dohot kami di wek 3 jadi dohoton mangido maaf mahami disudia ka kekurangan nami seanggiat ma tujulanon saya dilihat hatta totong dihita hai pason gajang ni umur songoni nang aka holong nasihat tuhatai dihita saluna tarlumobi ma dihamu aka padita nami parhalado nami saluna saya dipasu-pasu tuhata mahamuna
margogo manugunogu akaruas ni huriata nadong di huriat taon asa anggiat martabba-tabba akana makaporsiai tu hata marhite-hite diaka jamita ni hala amang songoninang diaka pabayanan niaka parhalado nami sa itu hata ma namadongani hita tujulan nyarion saya dipasu-pasu tu hata hita saluhuna dilian holong nai tu hita saluhuna butima mau liate. Hutabay masautik ngay. Alay parjulo cerita majaw at yama. Sungod dia do sa sitong asabuyo gabi situa. Ang gosian hadiroko ador so situa utuk so aong ko harapan. Ay terbedal lo. Yan. Alay ala surat haluaw ko pasal metulupulbitu do. Idok di si matahon manalidangi jala pereng nati gori ay saya hadami dojung halak si songoninin na. Jadi tahun 1930 pas pertangyangan manang sermon wek mahami di wek 5 di bagasnya Maximangus Song. Nuluhon namang padita si manukali di tiki pamiliton ni situ calos situa. Di tiki masih godang aka panutan manakan tua-tua naik si pajolon amak pajahitan amak si mangusong amang manurung di teki tuk songgo di rohakku nalau gabe terpilih tahu siat sulut dia pedang adong ni rohakku alai lau ador so pamilito ni martang yang mama padita si manuk kalit saya ada di tangyang ngai ise na terpilih na majua turipura tu magonain na alai mulu diuloi saya pasu-pason itu aja lah dongan nain na tapi terpilih dak ko teman mangalanya hai nung lam lelengau marhobas di tongan huri hupai huti hukma basa do Tuhan di dongani hodau jala saya surat haluau kima hupai ngotingot pasal metul pulpitu ayat 37 tohoro na dok ngamang situau Tagalog nakini anggos sian hadir ko sendiri tuk semampu na mangulaw-ulaw nom. Kuhatidak ko maulaw na borak dulaw nom. Anggo holang mga sahod diri ni basad diri. Alaya ala di dongan itu kan jala toktong saya di paingot inangonaw inang boros itu morangon molo angalak ka manang marhalado di tongan huriay termasuk dia kapar sermonan niwik nang di garejaon boy mahunut-nunuti gabe boy sahatau sana pensiun sadaryo di hamuna amanami do inanami ruas ni huriata HKBP Baduk Timur 20 tahun mulai sejak 22 tahun mulai sejak calon setua satu sadaryo di tongan huriata HKBP Baduk Timuron pasti do adong akan orang siap pakatayo ko do cara-caraku marang do bihamu akaruas ni huria lumbobi mamulong ka pertamu yaon dia ka pajak konon tiki molo au penerima tamu ulo disipata molo rang apalektor sonna pinangido ni rohai ya bisul pahi makata minta maaf mangga do kainang dison so nang kenapa sebulung nang ka sekolah minggu minta maaf molo tungadong kahaorangan dahula pasti do tahya dong saya minta maaf mau disi mau larong na dengkak kula mang selama manggula di hura ima ingot tamu akan hurangi tinggal kamu mayate asa di persaurat tu akarin mangihut bohita toktong di bagasan las niroha songoni manang di huriata wik tolu songoni nang wik 5 memang dek 5 do dipilih alai sonan di dok nginang nak kiningani adong go tolu hami tikisit tua musenuk 3 tahun berikut na di wik 5 ape di wik tolu pingsun ma maksud tu manalu gabe dipangido mau disi melayani adong gora martulu tahun lobi jadi nung adong maksimal juta di sitar pilit mulak mau musai duit 5 alam memang duit 5 pe dang adong besitu ngapa ada pensiun pasti do amang duit tolu duit 5 adong kahahurangan lumbobi di haringgason di makobas ya karos ni puria dia ka pelayanan pada depok kamu minta maaf amang minta maaf inang dia kahahurangan nami so tu ngepai ngoti ngotama kana hurangi alai tanya kok kamu ma pos doroh aku di wek tolu duit 5 na buana mau toktong di bahasa tangyang
asa tong di bahasa kahipason kana urang ita tinggal homai pas dorohan nami margogo mainang situa baru na 70 jalata dukung mainang situa baru na 70 marhobas di tongani huriata khususna di wek 5 ate kamangina inang baru tabunan nyonya situa na baban ate silaban baru tabunan so ni mana dia kamang amanami padita hinak padita diakones dohot akamanami nanami padita nami layani selama 20 tahun di Baduk Timur ati tung beha di bagi boy di bagi nasida mula dong akahakurangan nami amang maradupok kamu akapadita nami selama pakubasyon nami minta maaf amang dia akahakurangan nami tangakok kamu mak ang giat boy kami songon na pinangido ni jamitan amang nakkiningani pirtod di nami boy kami musay manang nami layani songon nang dilan niya magpadita tugas dope itu iba songon ketua seksi diakoni sosial huria madulu mamereng akaruas ni huria tanah tongon di bahasa parsahiton sonang dia kebeduka tangako kamu amang margogo am biasa boy ni pa sidung imusek satu penunjukan mas biga bulan nanang ro songon di manang di hamunak kamanami nanami do aku parhalado minta maaf amang ala memang sifat ulu do sepok-sepong mulu dang apalay terpastur haki ulu daw songon na gosong makatayate alayalan itugasi dia mah alan itugasi dia nang naikon ulah honot tadi ino nang donokku dangalani manang da dia jay mulu tu adong akan lebih hurang nang dia kapak katayo kumaradupok kamu kamanami do inanami setua minta maaf mau disi jalamangido do piau tu hamuna asa tangakok kamu boy hami sehat mu sehami boy hami semang uduti madongani hamu manang na gabi ruas nabur cuma hami anon di tongani huriata Baduk Timur masuk mai barano tulan sia teh tangkap kamu asa merta bakalan sia ni huriata imara sia kami jadi sudi mah kahatan dauli doh akka nadenggan nabi nasahamu tuhami madok mauliate mahami tuhamu nasalut na ruas ni huriata so ninak tuhamu nama padita nami nang dongan nami parhalado toktong dohai martangiang asanak kamu nak dongan nami parhalado amak situa inak situa toktong di dongani Tuhan di bargogoy hamuna asa toktok kamuna di bagasan hai pason di bagasan las ni roha manguduti akau laon na pinasak ni Tuhata makubasi di tongani huriata so ni manang dia kang giku sonate naro sa Purwakarta dos Cianjur maula te madi hamakan giku ala dohamu rapi tamartangiang memuji Tuhan di bagasan na piksu kami di hari sadero Tuhata mana toktong masuk hamuna so ni mah hata pangapus ya kami kupasata memuse tu hamuna Taparade madeta sia buku de nomor 110 las jongjong maita. Las rohaku situtu ai parjambar aututu dina dengkor sasudena pinar baka ni debata di sudena burjui mangihu ton Yesusi tatangyak kuma pilata tu debata martangyang mahita ale debata amanami na diban wagijang khodo harorwan ni saluhut seleho-leho na dingkan do nasa ulibasa na moliutus upasata me masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho sa jalo may gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asahu para siya kami pilihanon pati bulan na rajan mulito ngatongan huriam doho di Portibion buhay maruhanami marhite-hite tordim asalamu tadahami kodang ni silehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin
Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malo maniruham di Bonatongon song na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami, songon panesan nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami to gyot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar ho madamena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita salutna do mutu situasi ni PPKM Senari dang buitar patu pahita ramah tamate masih tangyangan mahita alanido bena di pahibul sogut parhalado patu pahon ola parhalado ma mulutuk songonipe marbuha baino mahita tuhat tama nama mas hita jala mauliate ma di pakubasion ni amang preses dot inang na mangibati huriatta baduk timuron tuhatta mamasu-masu amang presian non di nalau mulak manguduti akapakubasion horas marita